Алматыда жүрмін, Алматыда. Өзім түсіріп отырмын. Өзім түсіріп отырмын. Опа! Опа! Аппақ жерде қарашы, дым жоқ сияқты ар жағында, е? Түсі? А, мына қарсы? А, видео ма? Е. Аппақ жерде жүрген. Сарағашым жігіттері тарландай. Қалмамбектің балдары арландай. Ала, сырғана жүргенін қарсы ананың. Жайлап кесе кір мүні ала ма? Тұманды айтам да, кәдімгідей, анау қайтып баратқан айтсыншы. Алан түтінге ұқсап өзі келді. Келді, қақта кетіп ор деймін ба? Мына су бар ғой Ермаханда, судың бойы ғой, арық. Қақта бір мысы пайда болып, бірден жоқ болып кетті. Енді күн суыған кезде анау испарение болып, неғып отыр ғой, қайтады ғой кешке. Мына